Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mob thiab tshua tsoom mloog sawv daws txhua tus nyob rau saum fuab saum cua saum no. Hnub no kuv kuj nrhiav tau ib zaj dab neeg uas los lom zem thiab txaus txaus ntshai tas zog yuav muab coj los tham rau peb tau mloog ua ke. Zaj dab neeg ntawm no sau tuaj ntawm ib tug kwv tij nyob rau tim teb chaws Nplog, nws kuj sau xa tuaj kom kuv muab coj los tham rau peb tau mloog ua ke. Yog li ntawd kuv yuav muab coj los tham raws li nws sau tuaj hauv no xwb, txawm hais tias tham tsis tau zoo los thov nej zam lub txim pub thiab. Nyob rau xyoo 1997 ntawd nyob rau hauv teb chaws Nplog ces txawm nyob rau ntawm lub zos, ces txawm muaj ib tug niam tais nyob rau ntawm lub zos ntawd ces txawm yug tau ib pab tub no ne. Ces nws cov tub ntawd nws kuj muab nyab tag rau lawm thiab kuj muaj cuab muaj yig tag lawm thiab, tab sis ho tsis muaj ib tug yuav los mus yug tau tus niam tais ntawd li. Ces yog li ntawd cov tub nyab tus twg los tsis nyiam tus niam tais ntawd li, ces pheej muab tus niam tais ntawd xa mus nyob rau tom teb xwb. Ces lawv txawm mus ua tau ib lub nyuag tsev vov nqeeb pheej suab rau tom teb phem phem tas zog, ces txawm muab tus niam tais ntawd xa mus nyob rau tom teb. Ces txawm muaj ib hnub ces txawm muaj ib niam txiv tuaj mus tom teb, ces tus txiv hu ua Txhiaj Kaus no. Ces hnub ntawd ces Txhiaj Kaus nkawd ib niam txiv txawm tuaj mus tom teb, ces tuaj txog rau ntawm tus niam tais ntawd lub tsev. Ces ua li cas txawm hnov ib lub suab ntsaj txawv txawv hauv tsev tuaj, ces Txhiaj Kaus thiaj li hais rau Txhiaj Kaus tus poj niam hais tias, Koj niam, koj sim mus saib seb ua cas rau tus niam tais laus hauv es cas nws ho ntsaj ntsaj hauv tuaj ne. Ces Txhiaj Kaus tus poj niam thiaj mus qhib kiag qhov rooj ntsia tim txaj, ces ub, ua cas pom tus niam tais ntawd pw tim txaj lauj, ces qhov muag ces qis nti xwb, ob sab tes ces pom raws lub plab xwb no na. Ces Txhiaj Kaus tus poj niam thiaj li ncaj nraim mus rau tim tus niam tais ntawd, ces thiaj li hais tias, Niam tais, yog ua li cas rau koj, koj mob qhov twg cas koj ho ntsaj ua luaj? Ces tus niam tais ntawd hais tias, Kuv tshaib tshaib plab li, tsis muaj mov kuv noj, hnub no kuv cov tub cov nyab lawv tsis xa mov tuaj rau kuv noj es kuv tsis muaj mov noj, es tshaib tshaib plab mob mob kuv lub plab li, es kuv thiaj li ntsaj xwb. Ces niam Txhiaj Kaus thiaj li muab kiag niam Txhiaj Kaus nkawd pob mov coj los ntse kiag rau ib lub tais, ces ntse dej kiag tau ib tais, ces txawm muab coj mus hais pub rau tus niam tais laus ntawd noj. Ces tus niam tais ntawd noj noj mov tsau, ces nws muaj zog tuaj lauj, ces nws qhib tau qhov muag, ces nws thiaj li hais tias, Me tub thiab me nyab, es neb nyob qhov twg tuaj thiab neb yuav mus dab tsi? Ces nkawd thiaj li hais tias nkawd nyob nram zos nrad tuaj, es nkawd tuaj mus tom teb xwb, tuaj txog ntawd es nkawd hnov nws ntsaj ntsaj es nkawd thiaj los saib nws xwb. Ces nws thiaj li nug hais tias, Neb lub npe hu li cas? Ces nkawd thiaj li hais tias nkawd hu Txhiaj Kaus no. Ces yog li ntawd nws thiaj li tias, Ub, ces thov txim ntau nawb me tub, peb nyob tib lub zos tuaj thiab, tab sis kuv ho tuaj nyob puag tom teb no ntev ntev lawm thiab kuv ho los laus lawm ces ho twb tsis nco nej cov hluas zoo lawm thiab, thiaj li nug neb, es thov txim ntau. Neb puas yog ob niam txiv uas lawv ib txwm cav cav cov neeg hauv zos lawv cav cav hais tias neb tsis muaj me nyuam puas yog ne? Ces nkawd thiaj li hais tias yog no. Vim rau qhov tias ib niam txiv Txhiaj Kaus ntawd ces nkawd yeej tsis muaj me nyuam li no, ces nkawd mus nrhiav tshuaj txog qhov twg los lawv muab tshuaj rau yeej tsis muaj me nyuam li. Ces thaum no ces tus niam tais laus ntawd ces nws ho zoo zoo siab tas zog hais tias ib niam txiv Txhiaj Kaus ntawd nkawd muab nkawd pob mov coj los ntse rau nws noj es nws thiaj li muaj zog tuaj, nws thiaj li ciaj tuaj lawm. Ces nws yog ib tug neeg uas paub paub tshuaj tas zog no. Ces nws thiaj li hais tias, Ub, me tub thiab me nyab na, kuv zoo siab ntau uas neb pab kuv txoj sia rov qab los ua neeg nyob. Ces yog li no kuv tsis muaj dab tsi ua neb tsaug, ces yog neb tsis muaj me nyuam no ces kuv ho paub muab tshuaj muaj me nyuam thiab. Yog neb tsis xav li cas es ces kuv muab ib qho tshuaj rau neb coj mus tseeg qaib noj es seb neb puas muaj me nyuam. Ces nkawd txawm hais tias yog li tias nws kam muab no ces kom nws pab muab rau nkawd no. Ces nws txawm mus lob kiag tau ib teg niag tshuaj tau tib teg los cev rau nkawd. Ces nkawd txawm coj mus teb, ces ib chim nkawd los mus tsev ces txawm coj mus tsawg qaib noj no na. Ces tsawg qaib noj tas tsis ntev xwb ces niam Txhiaj Kaus lub cev txawm sua ib plab me nyuam no. Ces tau tsis muaj tsawg hli xwb ces txawm yug tau ib tug tub. Ces yog li ntawd ces ob niam txiv ntawd ces nkawd ntshaw ntshaw me nyuam tas zog ces nkawd muaj tib tug tub ntawd xwb ces nkawd muab tis lub npe hu ua Muaj Moos no, hu tub Muaj Moos. Ces nkawd yeej tsis cem yeej tsis ntaus yeej tsis hais li, hauj lwm hauv vaj hauv tsev, pub qaib pub npua, ua mov noj los yog ua liaj ua teb ces nkawd ob tug laus nkawd yeej ua nkawd xwb, nkawd yeej tsis hais li. Vim nkawd ntshai ntshai tias ib tsam hais ib los ces ntshe nws yuav chim chim ces ntshe yuav mus dai tuag thiab no na. Ces nkawd hlub hlub tas zog nkawd yeej tsis cem tsis ntaus li. Ces nkawd pheej cia nws ua dab tsi los ua ywj siab li ntawd tag li xwb. Ces los tau ob peb xyoos ces twb muaj moo twb muaj li 18 xyoos lawm no na, twb nto kiag hluas los yog tias txiv tiav txiv lawm no. Ces cov neeg nyob rau hauv zos hauv ces leej twg ntsia los ua li cas Txhiaj Kaus nkawd tus tub muaj moo ntawd yeej tsis mus pab nkawd ua ib hnub teb, yeej tsis pab ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev li, tsuas yog tias nyob hauv tsev ib hnub ib hnub ib hnub nkaus xwb yeej tsis tawm mus qhov twg li. Ces yog hais tias zoo li ntawd ces ntshe ib hnub twg yog hais tias tsis muaj ob tug laus lawm ces ntshe xyov nws yuav tab cuab vij zeej li cas li lauj. Leej twg los yeej hais li ntawd no na. Ces txawm muaj ib hnub ces Txhiaj Kaus nkawd hnov hnov cov neeg hauv zej hauv zos hauv lawv ho hais li ntawd, ces nkawd thiaj li hais nkawd tus tub muaj moo hais tias kom hnub ntawd nkawd tus tub muaj moo nrog nkawd mus ua teb dob nplej ib hnub no na. Ces hnub ntawd ces muaj moo txawm nrog muaj moo niam thiab muaj moo txiv mus dob nplej tau li ntawm ob peb nyuag xuab moos xwb ces tshav kub kub thiab ces muaj moo txawm hais tias kub kub li muaj moo los so ib pliag muaj moo mam rov qab mus ua. Ces nkawd los nkawd ua niam ua txiv ces nkawd kuj hais tias tej zaum kub kub li nws hais thiab xwb ces nkawd kuj tias yog kub kub tshav ces nws mus so ib pliag los tau. Ces muaj moo txawm los rau pem tsev teb ces muaj moo niam thiab muaj moo txiv txawm dob nplej nram qab teb. Ces nws los rau pem tsev teb no ua li cas ho tsis los so pem tsev teb xwb ces nws ncaj nraim los mus tsev lawm. Ces nws txawm los mus txog rau tom ib nrab ke, ces txawm ntsib nws tus txiv hlob Nom Tsheej tuaj txog tom ib nrab ke. Ces Nom Tsheej ces ho yog Txhiaj Kaus tus tij laug uas yog muaj moo txiv tus tij laug kiag xwb ces muaj moo ua hlob no. Txawm ntsib hlob Nom Tsheej tuaj txog tom kev ces hlob Nom Tsheej txawm hais tias, Me tub muaj moo, es koj mus dab tsi los? Ub, txiv hlob, kuv mus teb los xwb. Es koj mus teb ua cas koj los ntxov ua luaj? Twb yog hais tias ua teb tag lawm es kuv los xwb. Ub, yog li ntawd los? Ces Nom Tsheej txawm mus toj lawm thiab ces muaj moo ho los tsev lawm thiab no. Ces Nom Tsheej txawm mus txog rau tom Txhiaj Kaus teb ces ua li cas pom Txhiaj Kaus ob niam txiv txawm dob nplej rau puag nram qab teb. Ces Nom Tsheej thiaj li hais tias, Au me kwv, es ua cas neb ho twb dob neb nplej no, neb ua neb teb no, es cas tub muaj moo ho los mus tsev lawm mas? Tub muaj moo twb hais tias neb ua teb tag lawm no ne. Ub, niag tsov tom ntawd es nws hais tias nws sab sab es kub kub tshav es nws los mus so xwb ne, siv los mus tsev lawm. Twb los mus tsev lawm, kuv twb ntsib puag tom kev lawm. Ub, niag tsov tom ntawd ua cas hais tsis tau li lauj, tsis tsim txiaj li lauj. Ces Nom Tsheej thiaj li hais tias, Ub, me kwv Txhiaj Kaus na, neb tus tub no mas neb muab cob tsis zoo puag thaum me los lawm, neb yeej tsis txhib ua hauj lwm dab tsi hauv vaj hauv tsev, yeej tsis txhib ua pab neb ua liaj ua teb li. Mas me nyuam twb loj no los neb tsis hais li mas yuav tsis tsim txiaj na. Ib tsam yuav mus thab plaub tej quav yeeb quav tshuaj uas ua tub sab tub nyiag tej yuav poob nyiaj ntau lawm, yog neb tso li no tas li xwb. Txhiaj Kaus thiaj li hais tias, Ub, tsis paub hais li thiab na. Yeej yog tim wb ob niag laus thiab mas muab cob tsis zoo puag thaum me los mus lawm, ces loj no thiaj li hais tsis tau thiab. Ces seb koj ua hlob ces seb koj puas muaj tswv yim zoo li cas ces koj pab hais thiab lauj hlob lauj. Ces Nom Tsheej thiaj li, Tsis ua cas, kuv mam li pab neb hais los tau, nyaj kuv hais yuav mloog thiab no. Ces Nom Tsheej txawm mus toj lawm ces twb ib chim tav caij los teb los ces Nom Tsheej txawm los ua ntej no na. Ces Nom Tsheej los txog tom kev ces txawm ntsib Tub Muaj Moo mus da dej los txog tom kev. Ces Nom Tsheej txawm hais rau Tub Muaj Moo hais tias, Me tub, ib pliag tuaj pem tsev es txiv hlob muaj lus nrog koj tham ob peb lo lus. Ces Muaj Moo txawm hais tias, Ua li ntawd mas txiv hlob. Ces txiv hlob txawm mus rau pem tsev lawm. Mus zoj xwb ces Muaj Moo txawm rov qab mus pem tsev. Ces mus txog pem tsev ces Nom Tsheej tseem tab tom npawm ib yam niag ko txuas, tseem tw tw ib yam niag ko txuas no. Ces Muaj Moo thiaj li hais tias, Txiv hlob, es puas koj kom kuv tuaj, koj muaj lus nrog kuv tham es koj muaj lus dab tsi? Ces Nom Tsheej txawm hais tias, Zaum me tub, muaj thiaj li kom koj tuaj na. Me tub, kuv kom koj tuaj mas kuv tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv hnov luag zej luag zos luag cav cav tas zog hais tias koj tsis pab koj niam koj txiv ua liaj ua teb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev li, tsuas yog tias nyob hauv tsev tas li xwb, niaj hnub mus lees rau ub rau no xwb. Ces yog koj ua li no ntau ces koj yuav tsis tsim txiaj na. Ces tsam no koj twb loj tiav txiv lawm, koj yuav tsum tau los pab koj niam koj txiv ua liaj ua teb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab. Yuav tsum muab yus lub peev xwm ua me nyuam yaus tso pov tseg mus es los coj li ib tug neeg laus, es koj lub neej tom ntej thiaj yuav ntseg nawb. Es kuv hais li no rau koj xwb, es koj ua me nyuam koj ua tib zoo mus xav thiab. Ces muaj moo kuv hais tias ua li ntawd mas txiv hlob kuv mam li hloov. Ces muaj moo kuv rov qab los tsev lawm. Ces ib chim muaj moo niam thiab muaj moo txiv ho los txog tsev ces muaj moo chim chim nyob tib tug o wv xwb, dub nciab xwb. Ces muaj moo niam thiaj li hais tias, Ub, me tub, ua cas rau koj es koj yuav chim ua luaj li na? Cas koj tsis rauv taws li tsis pub qaib pub npua li? Ces muaj moo nyob tib pob xwb, yeej tsis hais lo lus li. Ces muaj moo niam thiaj rov qab hais tias, Me tub, es yog ua cas rau koj es koj yuav chim ua luaj li? Ces muaj moo chim chim ces muaj moo hais tias, Kuv ntxub neb dhau lawm, neb mam li muab kuv lub koob lub npe coj mus xyav tsis zoo rau teb rau chaw, kuv txaj muag dhau lawm. Ces muaj moo ces khiav mus pw lawm. Ces nkawd kuj xav hais tias tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum nws muaj dab tsi tsis haum nws siab nws chim chim thiab xwb, ces nkawd kuj tsis hais cas thiab no. Ces thaum tag kis sawv ntxov kiag xwb ces muaj moo txawm khaws kiag lub niag nab, ces txawm ntim kiag tau ib niag nab ntse rau hauv nab, ces txawm nqa kiag ib kauj niag hlua nyuj, ces nqa kiag ib rab niag liag thiab. Ces muaj moo niam txawm hais tias, Me tub, koj yuav mus dab tsi ces koj yuav mus ntxov ua luaj li? Ces, Ub, kuv yuav mus saib nyuj tom tshav nyuj. Nws niam kuj xav hais tias tej zaum nws yuav mus saib nyuj tom tshav nyuj thiab xwb no na. Ces nws txawm tawm lawm, tawm lawm ces nkawd ob tug laus kuj xav tias tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum nws mus saib nyuj tiag tiag thiab xwb no. Ces ua cas mus ib chim tsaus ntuj los tsis pom los li na. Ces twb tawm ib hmos tag kis twb tawm hnub tshiab lawm los tsis pom los li thiab. Ces nkawd ob tug laus nkawd tseem xav zoj tias, Ub, ua cas txhua txhua zaum es nws mus saib nyuj es mus ib chim los xwb, ua cas mus ib hnub ib hmo no tsis pom los li lauj? Ces hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj ib chim los tsis pom los thiab. Ces nkawd nyuaj siab lauj, tsis paub hais tias mus dab tsi li lawm. Ces nkawd thiaj li mus hu kwv tij tuaj saib laj hais tias yog ua li cas lauj, muaj moo mus saib nyuj ua cas tsis pom los li, mus tau ob hnub ob hmo no tsis pom los li. Ces lawv cov kwv tij sab laj ces, Ub, lawv yuav mus nrhiav los tsaus ntuj lawm thiab lauj. Ces lawv thiaj tias, Ua no na, tag kis sawv ntxov yuav mus los mam li mus. Hmo no tsaus ntuj lawm ces peb pw es tag kis peb mam li mus no. Ces hmo ntawd ces lawv txawm pw ib hmos, ces tag kis sawv ntxov tsees xwb, ces txawm noj kiag ib leeg ib diav mov nce dej, ces lawv txawm tuaj mus nrhiav. Lawv cov kwv tij ces txawm tuaj mus tag nrho, ces lawv txawm tuaj mus nrhiav txhua txhua lub roob rau pem tshav nyuj los yeej tsis pom li. Ces lawv xav hais tias mus tom teb lawm xwb, ces lawv mus txog tom teb los yeej tsis pom thiab, qhov rooj teb tsev teb ces kaw nti xwb, ces hu npaum cas los yeej ntsiag to xwb no. Ces thaum no ces lawv mus nrhiav tau peb plaub hnub ntawd tsis pom lauj, ces lawv xav hais tias tej zaum nws chim chim es nws kuj mus lees ua si nrog tej phooj tej ywg tham ua si lawm thiab xwb, ib ntus tej zaum nws siab nqig ces nws kuj los thiab no, ces lawv kuj tsum thiab lawv kuj tsis nrhiav thiab. Ces twb tau li ob peb hnub ntawd li ib ob as thiv ntawd lawm thiab lauj, ces txawm muaj ob tug tub hluas nyob rau lub zos sab tod txawm tuaj mus tua nas, zov nas rau pem roob. Ces lawv txawm tuaj mus ncaj rau ntawm lub roob ntawd thiab no. Ces lawv tuaj mus txog ntawd ces ua li cas zov nas ces ua li cas txawm hnov tsw tsw lwj nram qab tuaj ne. Ces nkawd txawm xav hais tias, Ab, tej zaum yog tej niag nphoo tej lwj los yog tej nroj dab tsi lwj es tsw xwb pob. Ces nkawd kuj tsis xav li cas thiab. Ces cas nkawd zaum zaum zov nas ib pliag ces ua cas tseem xob xob taub hau, ces thaum ntawd ces cua ces tuaj loj loj tag zog lawm no na. Ces ua li cas txawm hnov ib lub suab ntsaj txawv txawv nram qab tuaj, ces nkawd mam li maj mam nyas mus saib seb yog lub suab dab tsi, yog tus tsiaj dab tsi ces mus ntsaj txawv tag npau txaus ntshai luaj li. Ces nkawd maj mam nyas mus ces ub, mas ntsia nram tsob ntoo ces ua cas pom tib tug neeg dai tuag saud ho twb dub nciab lawm, twb tsw tsw lwj tag zog nruj li nruj xwb ib ce ces ci li ci xwb lauj. Ces thaum ntawd ces nkawd ces rau sa ntws khiav ceev tsis ceev los lawm, ces los txog nram zos. Ces nkawd thiaj li mus tham rau cov kwv tij nram zos hais tias nkawd mus tua nas nyob rau thawj tsam ntawd mas nkawd mus pom ib lub cev dai tuag ntawd mas txaus ntshai tsis txaus ntshai ho tsw lwj ntxiag xwb. Ces sib sib tham ces ib tug tham toj tug, tug tham toj tug mus ces muaj moo ho muaj ib niag phauj mus yuav txiv rau ntawd thiab lauj, los yog tias Txhiaj Kaus ho muaj ib niag muam mus yuav txiv ntawm lub zos ntawd thiab lauj. Ces tham mus txog Txhiaj Kaus tus muam ntawd ces mas sib nug tuaj mus tias nyob rau thaj tsam twg ces nkawd tias nyob rau pem roob pem. Ces ub, yog li mas ib ntsis yog kuv niag dab laug Txhiaj Kaus tus tub muaj moo os, tias mus saib nyuj no twb mus ploj tau ob peb hnub no tsis pom los tsev mas yog li lawm lauj. Ces mam li khiav tuaj mus hais rau dab laug Txhiaj Kaus lawm lauj. Ces lawv mam li sib coj tuaj mus sib yaum tuaj mus saib lauj. Ces lawv mam tuaj mus txog ces ub, yog muaj moo tiag tiag lauj. Ces twb tib tug nruj nciab hov ci li ci xwb lauj, nruj nreem xwb, kua lwj ces twb nrog li nrog los xwb lauj. Ces lawv mam li sib pab mus muab txo nqi ces mam li muab kwv los mus rau nram tsev ces mam muab coj mus ua dab ua qhua. Muab coj mus ua dab ua qhua tag nram tsev ces txog rau hnub yuav zais ntawd, ces nyob rau hauv lub zos ntawd ces lawv txawm mus cooj tau ib lub niag tiaj dav dav tag zog cuag li ib lub nroog me nyob rau ntawd ntag na. Ces ntawm lub tiaj ntawd ces lawv ho li cooj cia es rau cov neeg es tuag tsis muaj txoj moo es cov neeg tuag lawm tus loj tus me tus hlob tus yau txawm yog nom tswv niam txiv pej xeem txom nyem tus muaj tus pluag los yeej coj mus tso tag nrho rau ntawd li no na. Ces yog li ntawd ces lawv txawm muab muaj moo coj mus zais rau ntawm lub tiaj ntawd no, lawv coj mus faus rau ntawm lub tiaj ntawd. Ces lawv txawm hais tias tsis faus deb thiab mas txawm muab ib txoj niag kev mus hla hlo lub niag tiaj toj ntxas ntawd thiab no. Ces txawm muab muaj moo ntawd coj mus faus kiag rau ntawm ntug kev thiab xwb no na, faus kiag ntawm qaum kev xwb ntag. Ces txawm muab faus tag los lawm ces muaj moo niam thiab muaj moo txiv nyuaj nyuaj siab tas zog ces ho chim chim tas zog thiab lauj, hais tias ua cas muaj moo tsis tsim txiaj li, yus tau muaj moo tib tug tub xwb, muaj tib tug me nyuam xwb twb xav hais tias yuav tsim txiaj nkawd thiaj li hlub tag npaum, thiaj li tsis cia tsis khaiv muaj moo mus liaj mus teb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev los nkawd ob tug laus twb ua tag nrho xwb ua cas tseem ua li ntawd thiab. Ces nkawd chim chim tas zog lauj, nyias tau nyias quaj lauj. Ces tau peb tag kis ntawd ces nkawd chim chim tas zog ces nkawd txhob txwm tsis xa mov mus rau noj li no na. Ces peb tag kis ntawd ces muaj moo tshaib tshaib plab tas zog li tsis tau mov noj li, tshaib plab tas zog. Ces txawm muaj ib tag kis, ces txawm muaj ib tug kwv tij tuaj lub zos sab tod tuaj. Ces tus kwv tij ntawd ho tuaj mus ua lag luam no na, ho tuaj mus yuav tsiaj tej nyob rau lub zos sab tod. Ces nws tuaj sab tod tuaj ho yog ib lub zos uas tuaj deb tsawv tuaj lawm thiab no, yeej tsis ze thiab no. Ces yeej ntim su zias tuaj mus no na, cuab ntxov ntxov tag zog ces yeej ntim tau ib pob niag mov tuaj, ces yog tias tuaj tuaj tshaib plab qhov twg ces yuav muaj noj mov coj los noj qhov ntawd no. Ces tus kwv tij ntawd txawm tuaj txog rau ntawm lub tiaj toj ntxas ntawd ces nws tshaib tshaib plab ces nws txawm rho nws pob mov su coj los noj, ces nws txawm noj taug kev. Ces thaum ntawd lub thawj tsam li ntawm 3 moos sawv ntxov ntawd xwb no, vim rau qhov tias nws yuav tuaj mus kom pom kev ces kom tawm rau lawv lub zos sab tom no no thiaj li mus nrhiav tau tsiaj yuav no na. Ces nws tuaj txog ntawd ces nws tshaib tshaib plab ces nws txawm thau tau nws pob niag mov coj los ntsuas ntsuas taug kev. Ces ua cas tuaj txog rau ntawm es ntsia ntsoov rau ntawm muaj moo lub ntxa ntawd lauj, ces ua cas tib lub ntxa tshiab li tshiab ntawd, ces txawm pom tib tug niag dab poj ntxoog hnav cev niag khaub ncaws dawb nyob rau ntawm ntug kev ntawd lauj, txaus ntshai li txaus ntshai ho, tib tug ces ntsia ntsoov tuaj nram yawg xwb lauj. Ces yawg yuav khiav rau qab los tsis zoo khiav rau qab lauj, yuav khiav kom dhau los tsis zoo khiav kom dhau lauj. Ces yawg tsis pom qab ua li cas ces yawg txawm tsis tias ua twj ywm thiab yawg tseem cem thiab mas yawg tseem tias, niag dab toj ntxas dab tsi cas yuav tsis paub txaj muag rau neeg li, yuav tuaj zaum ntawm koj hem kuv thiab. Nkaum los me, nyias nyob nyias los me, nyias nrhiav nyias noj los me, yuav tuaj dab tsi los koj tsis txaj muag li. Thaum ntawd ces muaj moo ntag tus dab ntawd, ces nws txawm ncaj nraim mus rau tom tauv niag nroj ces ploj ntais rau tom tauv niag nroj lawm na. Ces thaum no ces tus yawg ntawd nws ho ceeb loj dhau hwv lawm lauj, ces nws tsis noj nws pob mov ces nws cia tuaj nram no pob mov tib cuam mus rau pem qhov niag dab ntawd nyob. Tab sis thaum ntawd ces tus dab ntawd ho mus ua ntej lawm, tus poj ntxoog ntawd ho mus ua ntej rau tom, ploj tom tauv niag nroj lawm ces tsis raug no. Ces yawg ces rho khoob rhuam sib nrhav los mus ces txog kiag ntawm tau niag nroj ntawd thiab lauj. Ces thaum ntawd ces niag dab ntawd muab tsawv nkaus ib niag qaib tib cuam tuaj mus ces yawg ntsia ua cas niag qaib no quaj qaug tuaj mus ces yog tib niag qaib, yawg nyo kiag taub hau rau hauv ces tib teg ces hla hlo yawg taub hau saud ces nrov tsuag rau nram tau niag khaub ces niag qaib no ces quaj qo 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 khiav lawm thiab lauj. Ces thaum no ces yawg ntshai heev lauj, ua cas yuav muab tau niag qaib no coj los ntaus yawg, tib niag qaib tseem ciaj thiab ces yawg haj yam ntshai lauj. Ces khiav li khiav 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 tuaj mus tawm plaws tom lawv lub zos no ces thaum ntawd ces twb txog li ntawm 4 moos ntawd ces qaib twb qua qua lawm na. Qaib qua qua ces aub tom tom tag zog thiab ces yawg khiav tuaj tawm tom lub zos no. Ces thaum no ces yawg mam coj los mus tham qhia rau lawv ces lawv mam hais tias, Ub, nyob rau ntawd mas muaj moo nyuam qhuav tag lub neej txoj sia es lawv nyuam qhuav coj tus mus zais rau ntawd na. No ces ub, yawg haj yam ntshai thiab lauj, ces yawg los mus tsev ces yawg mob mob tag zog li. Ces lawv mus nrhiav cov txiv neeb uas txawj txawj ua neeb txawj txawj tag zog coj tuaj ua tsawg thaj neeb los yeej kho tsis tau li no. Mus kho txog qhov twg los yeej kho tsis tau li. Ces mob mob ces yawg twb yuav tuag no. Ces nyob nyob txawm muaj ib hmos ces txawm muaj ib tug yawg laus laus plaub hau dawb paug txawm los ua npau suav rau ib tug yawg nyob rau hauv lub zos hauv hais tias, Ub, koj mus hais rau nej tus neeg ntawd na es kom nws tsis txhob ntshai ntshai thiab, hais rau nws cov kwv tij thiab nws niam thiab txiv es kom tuaj mus hu nws plig na. Qhov nws mob mob ntawd tsis yog vim li cas, vim rau qhov hais tias nws tuaj mus ua luam es nws tuaj ntxov dhau lawm tuaj txog rau ntawd. Es ntawd ces lawv nyuam qhuav muab muaj moo coj los tso rau ntawd xwb, es muaj moo nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab xwb, ces muaj moo chim chim siab tas zog thiab muaj moo ho yog ib niag neeg uas hais lus tsis mloog li thiab lauj, ces peb hais li cas los yeej tsis mloog li, cam li cam xwb na, nws yuav nws lub siab nkaus xwb, ces peb yeej hais tsis tau nws li. Thiab nyob rau hauv peb lub nroog no ces peb nyuam qhuav xaiv tswv zos tshiab xwb, ces tseem tab tom xav xum tas zog, ces peb tsis tau muaj leej twg yuav los mus ua ntsej txog tej teeb meem ntawd li na. Ces yog li no, ces koj kom lawv kav tsij tuaj mus hu plig rau, ces tej zaum tus ntawd yuav rov qab zoo xwb. Muaj moo mas nws khib khib dwb tas zog ces peb hais tsis tau, tab sis peb nyuam qhuav xaiv nom tshiab nyob rau peb lub zos no xwb. Ces thaum no ces peb ho xaiv tau peb tug nom tshiab, peb tug nom ntawd ces ho yog cov nom uas nyob rau saum neej saum no, ces lawv kuj yog ib co nom loj thiab kuj yog khab nab phab cas phab mws lawm thiab no. Ces peb xaiv tau lawv los ua tswv zos nyob rau hauv no lawm, ces tej zaum lawv los hais ces tej zaum muaj moo yuav mloog lawm no. Ces txij no mus ces nej tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus los yuav tsis pub cov neeg nyob rau hauv no, cov dab poj ntxoog nyob hauv no hem nej li lawm, ces nej tsis txhob ntshai lawm. Tab sis txog thaum lub sij hawm tsaus ntuj ces lawv yuav tawm tawm tuaj mus nrhiav noj na. Ces nej tuaj mus txawm nej pom lawv los nej tsis txhob ceeb lawv, ces lawv pom nej los yuav tsis pub lawv hem nej lawm no. Ho thaum sawv ntxov ces nej kav tsij tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus ywj siab ntag, yuav tsis pub lawv tawm tuaj lawm. Sawv ntxov nruab hnub lawm ces yuav cia lawv so lawm kom lawv pw no na. Ces tus yawg laus ntawd nws txawm los mus tham tham rau lawv niam lawv txiv lawv ib co kwv tij es tus mob ntawd ces lawv txawm tuaj mus hu plig no, txawm tuaj mus hu plig khi tes tag rau tus mob ntawd ces tsis ntev xwb ces tus mob ntawd txawm zoo tuaj, txawm zoo rov qab los lawm no. Ces thaum ntawd ces txij li nws zoo los mus lawm ces nws thiaj li rov qab tsheej neeg los lawm. Ces txij ntua ntawd rov qab los mus ces cov neeg nyob rau ntawm ob lub zos ntawd lawv txawm tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus. Nruab hnub hmo ntuj txawm los lig los ntxov npaum li cas los txog rau lub tiaj toj ntxas ntawd los lub tiaj toj ntxas ntawd cov dab toj ntxas ntawd yeej tsis hem lawv li lawm no na. Ces thiaj li muab tham rau peb tau mloog hais tias nyob rau saum neej saum no thaum peb tseem ua neeg nyob ces yuav tsum ua ib tug neeg coj zoo, yuav tsum mloog lus thiab. Yog li ntawd koj tuag mus ua ib dab lawm thiaj li tau zoo thiab no, thiaj tau ib tug dab zoo thiab. Yog tias nyob rau saum neej saum no es koj yog ib niag neeg khib khib dwb tag zog hais lus tsis mloog li, ces txawm koj tuag mus ua dab lawm los koj yeej coj li ntawd ces lawv yeej tsis nyiam koj no na. Ces yog li ntawd ces zaj no kuv yuav muab tham cov los xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias tsis lom zem ntau rau nej los yog lom zem me me rau nej lawm thiab. Yog hais tias nej txhua tus nej ho nyiam kuv cov dab neeg thiab los thov nej ho pab share pab like kuv thiaj li muaj siab los mus nrhiav cov dab neeg los lom zem cov no mus tham pub rau peb tau mloog ua ke ntxiv nyob rau tom ntej.